Nihat. güzel ya. Şampiyon. Nihat Vallahi çok şampiyon. Nihat şampiyon. Nihat. Gönüllerimizin çok şampiyonu teşekkür neydi ederim. yani? Çok naziksin. Vallahi Seni seviyoruz. çok sevindim. Seviyoruz seni. Bir şey söyleyeceğim. Aşkım benim, canımın içi. Pasta yiyelim mi? Ah, pastadan mı Ekibimiz de yiyeceğiz? sana Yani yeter, güzel vallahi bir içim pasta dağlandı. aldı. Getir bir Yani pasta. ekran başı bir gelsin bir taraftan, valla. herkes ekran başı bir taraftan ağlıyor. Biz burada ağlıyoruz. Sanki Artık biraz savaşa gönderiyoruz adamı ya. Ya. Allah Allah. Ver şuraya. O kadar da değil. Hadi hakkın bakalım. konuşulduğu her yer savaştır. İlkay gelir misin? Ama siz ödül Her yer. alırken bile emperyalizmden bahsetmiş insanlarsınız. Evet, Survivor'da da bunlardan evet, bahsedeceğin kesin. Her yerde bahsedilecek. Dur bıçağı her ben yerde. vermeyeyim sana, sen al. Sen çiçekleri Gel çok Nihat'cığım. seviyorsun. Sen- Siz sen kesin kes. ama ben... Sen. Vallahi ben Sen söylemem kes, alacak ya. gerisini arkadaşlar. Tamam. Nede? Sen sus, sen önce benim sözümü kes. Ben pastayı Bircan Seni gel. çok özleyeceğim Getir. ya. Hadi elinizi koyun, İlkay gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şampiyonluğa. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle bir Hem şey yok yeni yani. sene, İnşallah. Hem Hadi Survivor, inşallah. Teşekkür ediyorum. Hem söylemezsem olmaz. Evet. Efendim 2018'de hayırla, uğurla, güzellikle geçsin inşallah. Ay canım benim. Yine söylüyorum, burada tabii ki insanların da... Diyetteyim senin için. Hadi. Yani bir meseleyi, davayı kapatmaya gidiyoruz arkadaşlar. Elimizden alınan oyuncağı tekrardan, yani iade itibar deniliyor ya. Onun için diyorum, Yoksa rahatım yerinde diyorsun vallahi yani. yoksa gerçekten yani şampiyon olmak vesaire, onların hepsi benim için Bana bak, ikinci planda. şunu da açıkla. Sen kızlardan mı kaçıyorsun diyenler var. Neyi? Öyle bir şey yok değil mi? Yok canım. Bizden kaçar mı o ya? Ben milletimden kaçar mı, görmüyor musun sabahtan beri insanlar? Yani bu kadar ağlıyorsak emin ol sizin yüzünüzden ha. Vallahi sizin yüzünüzden. Yani Evet, öylesine mesajlar duygusal doğru, mesajlar karşı doğru, geliyor çok ki haklısın. ondan dolayı yani. Of, kaç dakikamız kaldı? Kaç dakika? Kaç dakika? Ya program Şimdi- bitmesi olmaz. Ay olmaz. Şimdi Bitmezse şunu da olmaz. söyleyelim. Söyle. Nihat'ı çok seviyoruz. Programın başında da bir yerde söylemiştim. Ama söylemezsem olmaz, Beyaz TV'nin 5 yıllık çok büyük bir markası. Kesinlikle. Hepimiz çok şanslıyız bu markanın içinde olduğumuz için ve herkesin büyük bir katkısı oldu bugüne kadar gelmiş geçmiş olan. Bu koltuklarda bugün olmayan öncelikle tüm dostlarıma sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama Nihat'ın 1,5 yıldır bambaşka bir renk getirmiş olduğu da değil mi Bircan? Tartışmasız, Yani kesinlikle kabul tartışmasız. edilecek bir gerçek. Ama biz yeni dönemde de, yeni yılda Nihat'cığım, İnşallah. Ali Eyüboğlu, Ece Türk- Erken. aynen öyle, magazinciliğin İkisi de çok usta önemli. ismi, çok usta bir magazinci abimizle, tecrübeli çok bir isimle burada olacağız. Ece Erken, Türk televizyonculuğunda herkesin bildiği çok başarılı bir ismi. Çok da güzel, yakından da Bunlar gördük. da bayrağı daha Ekranda ileriye göründüğünden de götüreceklerdir güzel. inşallah. Temennimiz o. Aynen öyle, yani söylemezsem olmazı, Beyaz TV'ye yakışır. Oya Kesinlikle. Aydoğanlara, ne bileyim bugüne kadar gelmiş geçmiş Nihat Doğanlara, Estağfurullah. bütün büyük isimlerin o katmış oldukları değere yakışır bir Bircan şekilde ama Demirbaş devam maşallah. ettireceğiz. Bircan buraya sen şey yaptın ya, çöreklendin. Herkes ya. yiyor, sen kalıyorsun, Ne hayırdır ya. olacak? Göndermiyorlar. Buna dikkat et ha, ben sana söyleyeyim. Tetikteyim. Seni de yer. Tetikteyim. Seni de yer. Yemez. Seni de yer. Yemez. Öyle bir şey olabilir mi? Ne kadar ferasetle çalıştığımı biliyorsun. Benim en sevmediğim şey oyuncu değişikliği. Gidiyorsun kaptan. Kaptan gidiyor. Tekrar hakkınızı helal edin Bircan. Vallahi Helal senden hoş olsun. hakkım Ne var. demek ya? Benim sende ne hakkım var? Sen Estağfurullah, bana çok hakkını hakkım var. helal Olmaz, et. olmaz, Olur çok mu? hakkın var. Tekrar Sen bana teşekkür hakkını ederim. helal et. Canımsın sen İlkaycığım. benim. Ekran başı, bilmiyorum kaç dakika kaldı. Bu arada yeni yılla ilgili dileklerimize de bulunalım çünkü bunun Söyleyelim, son son. programı bu. Geçelim mi öne? 2018. Yani önemli. Geçelim mi? İyiydi ya. Konuşalım gel. Eşofman var. Senin o pijamanı ne kadar özleyecek Gel, millet. gel. Aman ha, eşofmanı da özleyin. Özleyecekler. Dün söylediler zaten. Eşofmansız olur mu? Gel. Hadi bakalım. Gel Ben Nihat. şöyle ortanıza geçeyim. Evet, şimdi yeni yıl mesajlarımızı alalım. Buyurun. Çok da oraya destek olmuş. Şey Geçen- yapmayalım. Tamam. Efendim yeni yıl bizim arkadaşlarımın dediği gibi biz salı günü canlı burada olacağız yeni ekibimizle. Muhteşem bir sene geçirdik sizinle. Çok ağladık, çok bağırdık, çok güldük, çok eğlendik. Ama her şey çok gerçekti, çok yürektendi ve içtendi. Sürçülisan ettiysem, kalbinizi kırdıysam, agresifsem, çok güldüysem, çok ağladıysam lütfen beni affedin. Hep klasiktir söylenir. Seneye görüşürüz. Nihat'ımızı bugün uğurlayacağız. Kalbim buruk. Söyleyeceklerim de bu kadar.
Efendim inşallah yeni sene hayırla, uğurla, mutlulukla, umutla gelsin. Her ne bekliyorsanız o tam da yerinde olsun. Büyük ikramiye hepimize çıksın diyeceğim ama öyle bir şans yok. Ama gönlünüzden geçen her neyse hakikatiniz olsun inşallah. Söylemezsem olmaz. Yeni yılda da tüm gücüyle devam edecek. Bizi yalnız bırakmayacağınızı biliyoruz. Tüm dualarımız, gönlümüz, SMS'lerimiz de Nihat Doğan'ımızla birlikte olacak. Tabii öncelikle bir yılı acısıyla tatlısıyla geride bıraktık. 2018 yılı geliyor. 2018'de de daha böyle güzel haberlerin alındığı, daha mutlu, daha pozitif bir Türkiye diliyorum. Dünyaya barış diliyorum. Bütün dünyadaki mazlum halkların efendime söyleyeyim mutluluğa, refaha, feraha kavuşmasını diliyorum. Ülkemiz için birlik diliyorum, beraberlik diliyorum. Bizler için de sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Tekrar hakkınızı da helal edin, helallik diliyorum. Şu an ekran başında ağlayarak bize dua edenler var. Tekrar edin, benim hakkım geçmişse helal hoş olsun. Lütfen hakkınızı helal edin. Bu gidiş bir son değil. İnşallah yeni bir diriliş, yeni bir başlangıçtır. Yani bir daha burada koğuşu kaldıramayacak olmanın da üzüntüsünü yaşıyorum. Biz yar kaldıracağız, seni de yardımcınız olsun. kaldıracağız. Evet, Bizimle Allah- uyanacaksın. Allah'a emanet İnşallah. olun. Rabbim yar yardımcınız olsun. Siz bu garipten, siz bu kıtmirden razısınız. Rabbim de her iki cihanda sizlerden razı olsun. Amin. Amin. Sizler bu hak konuşan garibin yanında oldunuz. Rabbim de sizin yanınızda olsun. Allah'a emanet olun. Bittik mi? Evet. Birazdan da biteceğiz Bitmedik Nihat. mi? Yapay zeka gelsin bir ya. Bir de şarkımızı dinleyelim Yok artık. yani. Programı Yapay kapatırken, zeka yani- Nihat'ın neler yaptığını Anladım. tekrar verelim, kapatalım. Türk müziğine katkısı. Bize kattıklarından dolayı Estağfurullah yola Bircan'cığım, çok sen de hakkını teşekkür helal ediyoruz. et. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar hakkınızı helal edin. Canımsın. Hakkınızı helal edin ve dua edin. Çünkü benim tek gücüm, tek servetim, benim öyle bir medyam yok. Kartel medyam yok. Benim yanımda olsun. Benim tek gücüm sizlersiniz.